Report ɛmɛ wëë kä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t, banɛ jɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛn ca Nuääri ca kɛ näk thi̱n. Kɛ cäŋ kä 14 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Kɛ report dee ca no̱o̱ŋ mi kualɛ no̱o̱ŋ yɛn tämɛ kä bia liŋ a gɔaa kɛ luɔtdɛ. Ca gaat Nasir da̱ŋ bäkɛl te geer bo̱o̱tä ca kɛ ka̱p piny rɛy bo̱o̱tädiɛn. Ɛ Ja̱a̱ŋ Ŋɔk Lual Yak kɛ Gɛl Cɔl rɛy dhuaar kä Baliet rɛy wec kä Upper Nile. Ca lat nunɛ kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɛy tin kɔn ca ka̱p piny ɛ Ja̱a̱ŋ kä Upper Nile. Dhɔr cɔal kɛ mɔ Baliet, dhɔr Ja̱a̱ŋni. Ca jɛ ŋi̱eth ɛn ɣöö tëkɛ. Nɛy ti ŋuan diɛwkɛ jɛn ɣöö kɛn ca kɛ näk ɛ Ja̱a̱ŋ kä Gɛl la Cɔl. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat nɛy diaal ti la Nuääri. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ca bo̱o̱diɛn ca jɛ jur ɛ dini South Sudan People Defense Force la dini SSPDF. Cɛ dɛm ŋäc kɔnɛ. Ja̱a̱ŋ la pɛl kɛn kɔn kɛ gaat Nuääri kɔn tin te kɛl kɛ kɛ rɛy kumɛ kä mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Kɛn nɛy tin kɔn tin ca bo̱o̱diɛn ca jɛ jur ɛ dini SSPDF. Wa kɛn lät kɛn kɛɛl kɛ kuäär in guur kuäär Upper Nile. Mi la gat Ja̱a̱ŋni kiɛ dee kɔ lar ni wee wut Ja̱ŋä. Kä kɛn Ja̱a̱ŋ tin kɔn in te kä Baliet, ala Ja̱a̱ŋ Ŋɔk Lual Yak. Kɛn Ja̱a̱ŋ tɔni, kɛn Ja̱a̱ŋ tin kɔn tin te kɛ gatdiɛn ɛmɔ. Ala kuäär in guuri kuäär in di̱i̱t kä Upper Nile. La Jacob Dollar. Ca kuak dini ca kɛ naŋ kɛ jɛ kɛ ɛn rɛy yiër ɛmɔni. Kuakiɛn ala kuak mi̱eth, you know. Kuak kɔ̱kiɛn ti la nyiŋ dini ala kuak ti ŋuan. Ca ku lat ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛ report ca nööŋ. La ram dan tekɛ boni kiɛ gua̱n boni ɛ wun Nuäärä. Ɛ wun Nuäärä mi ŋa̱c kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ŋa̱cɛ ɛlɔ̱ŋ ni diaal. Kä Upper Nile kɛɛliw ŋa̱c kɛ jɛ, ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn bo̱o̱t ɛmɔ ɛ bo̱o̱t rut mi cɔal i̱ Dɛŋ Ga̱a̱c kä Nasir. Dɛŋ Ga̱a̱c jɛn cikɛ rut yɛn liŋ kɛnɛ dini. Ca jiök ɛ dini kɛnɛ kuäär in mɛn la gat Ja̱a̱ŋ nɔmɔ, mɛn la kuäär rɛwdɛ, mɛn guur kuäär ti nhiam kä Upper Nile, la kuäär la Jacob Dollar. Ɛn ɣöö bi bo̱o̱du ji̱n Dɛŋ Ga̱a̱c ɛmɔ, bi bo̱o̱du bɛ kuak dini bɛ kɛ naŋ kä Gɛl la Cɔl. Ɛnɔnɔ. Wa kɛ nhiam kɛ jɔwdan ca lat cɛ lo̱k, of course, ɛ jɛn cɛn bi wä kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Cɛ lo̱k kɛ ɣöö dualɛ kɛ kui̱ ko̱r i̱ pay tuɔɔk, ko̱r i̱ pay tuɔɔk, dhɔr cɔal kɛ mɔ Adɔ̱ŋ, mi ca Ja̱a̱ŋ ti 804 ca kɛ näk thi̱n ɔni kɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ti cop 600. Kä ca kɛ naŋ ɣɔk ti cop kɛ 500. Kä nɛy dee ca guany kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri. Ɛnɔnɔ. Cuɛ lo̱k kɛ nhiam cɛ wee cɛn bi wee thɔŋ mi kɛ ŋot ɛ piny becä. Kä liɛŋkɛ jɛ bä ni ɣöö Ja̱a̱ŋ kɛ ri rial kɛ rut yɛn kä kɛ ɣöö bi kɛ Nuäär bi kɛn kɛ ma̱a̱k kä Ulaŋ dhɔr kä Dɔma. Duundɛ ɣöö ca kok, ca lat ɣöö ca kok ɛlɔ̱ŋ. Ca kok ɛ kuäär dini mi naŋ kuak kɛnɛ kuäär in guur kuäär Upper Nile in di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ci ɣöö rɔ̱diɛn yac ɛn ɣöö thilɛ mi bi tuɔɔk kä kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ ti jäl kɛ bo̱o̱t ɔ cukɛ cu ɣöö lo̱o̱ ŋuan kɛ rɛy bo̱o̱t kɛ. Lo̱o̱ bi kɛn kuak ni kɔn tin la dini bi kɛn kɛ naŋ kɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Mi ci raar rɔɔdɛ yac i̱ ɣöö i̱ naŋ kɛ naath naŋ kɛ kuak la lɛt i̱ ci thil in bi wä tuɔɔk i̱ yɔm. Jɛn ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɔ. Mi ca kä kuɔk ɔ kɛ kuɔk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jiök ɛ kɛn ɣöö yɛn lät kɔn kumɛ kɛ kɔn diaal. Latdɛ pa̱a̱tdun naŋ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱n, you know. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni ɛ wa bo̱o̱diɛn cua yo̱o̱ thiäŋ kɛ kuak. You know, ci kɛn yo̱o̱ nhɔk guayɛ mi ba ni gaŋ kɛn thil rik cua cu kɛn cua agree. Cu ja̱ŋ jiök ni thil rik mi te ni thi̱n ɔ. Cua bo̱o̱t cua yo̱o̱ thiäŋ kɛ kuak dhɔr kua̱r in guur kuäär in di̱i̱t. Amäni jiɛndɛ. Min ci bo̱o̱t cɛ cop kä dhɔr cual kɛ gɛl a cial kɛ bendiɛn kɛ cikɛ jal dee duɔ̱k. Wa kuak diaal kɔn tin te rɛy bo̱o̱t kɛn diaal. Cua kɛn diaal cua kɛ kap piny cua kɛ det piny kɛn diaal. Mi ca kɛ det piny a cikɛ thuɔ̱k. Cua ni tin kɔn tin gɛr kɛ bo̱o̱t ala gɛr bo̱o̱t. Gat i̱ cop kɛn da̱ŋ bäkɛl kɛ bäkɛl kɛn ko ci kɛn go̱r ɔ ram kɛl dee wee ni go̱r kɛn ɔ bikɛ jal kɛɛl ŋuan dɔ̱ŋ dee kulɛ te ɔ dee kɛ rin kulɛ gaŋ. Ko kɛn kɛ gɛr bo̱o̱t kɛn diaal la ɔ gɛr kɛ ro̱diɛn kɛn da̱ŋ bäkɛl kɛn diaal kɛ gaat nuääri. Cua kɛ cual raar kɛn diaal. Alo ca kɛ jiök ni bia raar i̱ bo̱o̱dɛ kɛ kɔr kä mi ca kuak bo̱o̱dɛ ca kɛ woc. Nɔnɔ. Kɛ ruac ca lar, you know, report ca nuŋ ca lar dɔ̱ŋ kɛn ca kɛ naŋ gua̱a̱th mi kuec kɛ na. No. Ca kɛ naŋ gua̱a̱th mi kuec kɛ kä cua bo̱o̱diɛn cua jɛ naŋ. Ɛ kɛn ji̱ gal a cɛl. Ɛn bo̱o̱dɛ mɔni wa jɛn ɛ bo̱o̱t mi ci kɛn ɛ use ɛn tämɛ lo naŋ kɛ nɛɛkiɛn. No. Lo naŋ kɛ nɛɛkiɛn deth kɛn kɛ dhɔr cual kɛ gɛl a cial kɛn a dɔŋ. Naŋ kɛ nath kɛ balit. No, no. Nɛ tin put kɛ ko̱r ɛ caŋ ɛ. Duŋni ɔn tämɛ wa ca nyɔk mi cual kɛ Malakal. Nɔnɔ. Wa wee kä Malakal, then ba report mɔ mi tuɔɔk ba yɛ kulɛ wä nööŋ. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ jɛ riɛk dan ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö ci lia̱a̱ cɛ ti thi̱n. Cɛ mɛn dan ŋäc kɔn. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ ram mi päl kɛnɛ. Nuääri banɛ kulɛ bɛl nuääri kɛ ɣöö nuääri nɛy ti dɔ̱ŋ ci kɛn ŋuan ci kɛn ka liŋ cäŋ mi näk kɛnɛ. So cäŋ mi näk kɛ derɛ kulɛ gua̱a̱di kä go̱r kɔn ɣöö gua̱n tɛɛr an ban yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö tɛm mi cɛ kɛn ɛ ci kɔn ŋa̱c ɛ ram ɛ gua̱n tɛɛr ma ba kɔn näk. Ji̱n mi kɛn rɔɔdu rialikä gua̱a̱ ɛn ɣöö bi tɛɛr kɛ raan. La ji̱ a dhɔlkɛ. La ram ɛmɔni la ji̱ a guic ɛ lo̱k kui̱c ŋɔak thilɛ mi ŋäci. Kɛn gaat ni wä da̱ŋ bäkɛl ɛ tɔ̱. Ti ca wä naŋ gua̱a̱th mi kuec kɛ mɔ ko̱n tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö na kuec kɛ kɛ. Kɛ report in nhiam ca la do̱ na dɔ̱ŋ dee ka wäl dhi̱i̱t bar tɛc bi jɔɔc ɛ na kɛ bäkɛl. Kɛn ti kɔn tin ca naŋ tin la guic kɛn ɣöö ca näk kɛ kɛn ti tɔ̱ ti tekɛ bal yɛ tɔ̱nɛ. Ɛnɔ kɛ gɛl a cal. Kɛ ɣöö kɛn cik ruac kɛ kuäär ma ram ba bɛl ɛŋa. Ɛ kuäär ɛ di̱i̱t Jacob Dollar kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin la kua̱r nuäär ti jak. Kä ti kui̱c ɛmɔ kä Malakal kä Upper Nile ti jak gaat nuäär ɛmɔ kɛ ɣöö ba kɛ wee näk kiɛ ba naŋ gua̱a̱th mi cɔɔd ɛ lot. Of course, dee kɔn lar ɣöö ŋot ɛ kɛn information mi ji̱ di̱t kɛn luny jɔk ko̱di. Mi ca naŋ ni kɛ gua̱th ca ɣɔw naŋ thi̱n kä ca boat ca jɛ use ci boat tämɛ ca lɔ dɔ̱ jɛn wee kä Malakal. So maybe dɔ̱ŋ ka thi̱n. Kualɛ kui̱ni jɛn ɣöö ca kɛ naŋ gua̱th ɛ diɛn mi ca kɔ cuɔt piny ɔni. So report mi cɛ nɛ mɛ ŋotdɛ, banɛ tin kɔn la̱t kɛ rin banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱th ɛn ben. Canɛ jɛ min mat thi̱n bɛ mɛni ɛnɔ gua̱th ɛ bok kɛ naath thi̱n cɛ kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw, kä jɛn pay wäl kɛl ɛmɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bok. Rɛy nhial ɛmɔ bokɛ, dhɔr nuääri mi cɔal kɛ yi̱ŋ kɛnɛ mi cɔal i̱ Rubot. Ɛ jɛn ciëndan kä Ulaŋ wa kɛn bok kɛn kɛ wäär nɔnɔ. Buk naath kɛ wäär, but kɛn kul buŋni gua̱thdan ɛn ti min ti Wulaŋ thi̱n. But cɛ buŋni tha̱a̱ŋ guäthni tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni. Nɔ. So rɛy nhial ɛmɔn ɛ rɛy nhial SSPDF. Kɛn bok kɛn Nuäärä kä waŋ kɛn dhor Nuäärä ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö la̱tdiɛn kɛɛliw kiɛ min go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn Nuäärä bi kɛn kɛ näk kɛ ta̱a̱dan dee kɛn kɛ näk kɛ jɛ. 'Cause thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lɛ rɔɔdɛ gɛr ɣöö bikɛ Nuäärä bi kɛn kɛ näk. Ɛn kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ diaal ɛn kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn lɛrɛ ca lat nɔnɔ. Ca rɛy cieŋ Parial kä Doma, kä Wulaŋ rɛy dhuaran. Rɛy wi̱c kä Upper Nile ca ji̱ buk kɛ rɛy nhial di̱i̱c ni SSPDF la rɛy nhial cual kɛ gunship. Kiɛ dee kɔn cɔl ni helicopter kulɛ la gunship, gunship rɛy nhial dan la na buk. Cɛ rɛ mi ŋäc kɔn rɛy nhial mɛ kɛn la buk. Nɔnɔ. Kɛ nhiam ci kɛn ɣɔn ni ɣöö bi kɛn dhɔr cɔal kɛ Doma bi kɛn buk. Ɛnɔ. Ko ca lat wa ci Nuääri kiɛ Nuäär White Army la ŋuɛ̈ni Nuääri wa ci kɛn ko ci kɛn kap dhɔr cɔal kɛ mɔ Adɔŋ. Ɛnɔ kɛ ta̱a̱ yɛ caŋ yɛ ci kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ ca ba liet wi̱c cuŋ wi̱ni mi ca jɛ mak. Ɛn kumɛ duŋ dee ni SSPDF kumɛ Kiir Mayardit ɔr kɛn ni ja̱a̱ŋ tin te kä Baliet. Ku kɛn la ɔr ja̱a̱ŋ tin cual kɛ Ŋɔk Lual Yak, Ŋɔk Lual Yak, kɛn ni tin kɔn in kual ɔr, ɛnɔ, jɛn dhɔr ni dan i̱ ca mak ni. Ŋuɛn tin kɔn tin te rɛy wec kä Wulaŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ la kɛ jɛn ɣöö ŋuɛ̈ni tin kɔn tin te dhɔr cɔal kɛ mɔ Baliet la Dinka Ŋɔk Lual Yak. Wa kɛ ŋuɛ̈ni tin ŋäc kɔn ɛn ɣöö cärɛ kɛ diecni ɛnɔ kiɛ tin cɔal kɛ ti kɔn cɔal a bishop. Kɛn kɛn ɛ diecni South Sudan People Defense Force. Wa cikɛ jiɛɛr ɛ wecin wi̱ni mi. Kap kɛn ko̱r, kap kɛn rɛy cieŋ kä Dɔmɛ. Ɛnɔ dhɔr mɔ mi te kä Wulaŋ ni lo kɛn area diaal tɔ kɛn area ni kɔn tin ku kɛn kɛ target. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bok kɛ naak jɛ mɔ kɛ rɛy nhial. Cɛ la duɔ̱ɔ̱p mi nyoth ɛn ɣöö nɛnɛ ci kumɛ Kiir Mayardit, kumɛ ja̱a̱ni, ci kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn kɛ ɣɔr. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn Dinka Ŋɔk Lual Yak, ci kɛn kɛ ɣɔr. Kɛ ta̱a̱ ko̱rɛ dan ci tuɔ̱ŋ mi caŋɛ. Mëë dan, mëë ci kɛn ɣɔk Nuɛri mëë ci kɛn kɛ naŋ. Thilɛ mi ca lat ɛ jɛn kumɛ Kiir Mayardit ɛmɔ. Ba te mi cɛ jɔɔc ɛ guan ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛ lɛ jiɛɛn ci kɛn wä dhɔr ɛmɔ dhɔr Baliet ɛmɔ. Ci kɛn ɣɔ̱kiɛn wä nööŋ kä ci ko̱r ŋäc kɔn ɛ ko̱r ci ko̱r ca jiɛn ɛ thil liɛm tuɔɔk thi̱n kɛ ko̱r jiɛk ni ca̱ŋ. Mëë dan kɛn kɛn ɛ kɔn dɛm. Mi ci ŋuɛ̈ni Nuɛri kɛn ɣɔ̱kiɛn wä ka̱n ɣɔ̱k ti 5000. Ɣɔ̱k ti ki̱n dhiec. Ci kumɛ ci rɛn yo̱ mat kɛɛl kɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ji̱ cieŋ, ɛ ko̱r rali kä rɔ̱diɛn, ɛŋu mɛ naŋ kumɛ thi̱n, kä dee kɛn la lak kɛn. Guiɛkɛ jɛ ni ɣöö ci kumɛ cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n, cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ dee ɣɔr kɛ wee kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Inɔ mi cɛ nɔmɔ ni ŋäc kɔn diaal ni ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ kiɛ cɛ gɔaa. But right now, lɛt kɛnɛ, cɛ ri mi ŋäc kɔn ni ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ kä diɛn kiɛ jɛn ta̱a̱ diɛn kɛnɛ tɔ̱nɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ la kɛn a go̱r bikɛ nɛ kɛn bi kɛn kɔr. Iyɔ mi nɛ kɛn Nuɛri iyɔ thil mi bi kɛn lat. So thil ram bi ruac about it. But right now mi cɛ jɔɔc ɛn gua̱a̱n ɣöö nɛ kɛn, nak kɛn kɛ, kä ca kɛn ca naŋ ca rin nyɔk mat kɛn rɔ̱diɛn kɛn SSPDF. So mi cɛ nɛ mɛ, mi tuɔk ɛn tämɛ. But kuan a lɛ jiök ni ɣöö nɛ mɛ, inɛnɛ. Cäŋ ni mɛn, bɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ mɛn daan lɛt kɛn ɛ ci kɛn wecdan ci kɛn ɛ bok kä Dɔma. Bia dhil ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, ja̱a̱ŋ la mɛt kɛn. Ba na kulɛ la lär ni diaal ti la Nuɛri. Ɛn ɣöö nɛ wi̱cdu na ti cuŋä. Ja̱a̱ŋ cäŋ ba kɛ bɛl ŋot ɛ bä thil mi bi rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. But bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ SSPDF kɛn ti cual kɛ ti a Bishop Force kɛn diaal ti ca rin mat lo̱o̱ wä kɛn ɛn täm wä kɛ rɛy cieŋ kä Dɔma wä kɛ kä Ulaŋ. So mi go̱o̱rɛ nɔ dee nɛ diaal wi̱cdiɛn dɛr ti cuŋä. Nɔnɔ ko ti diaal ti ŋäc kɔn ni wä lɛt kä ruin ŋäc kɛ kɛ mɛn kuäär in di̱i̱t. Jacob Dollar in pay kuany kä ŋot ɛ bä thil in bä lat bä cäŋ ni mɛn Nuɛr. Jɛn cia ŋa̱cni jɛn ɣöö cikɛ li̱w thi̱n ɛmɛn Nuɛr cikɛ jɛn duŋ bo̱o̱t kɛ mɛn pay kɔn liŋ. Sorry diaal ti kɛ ti ca coordinated ɛ ja̱a̱ŋ, but ci Nuɛri a ruac thi̱n. La lɛ dee ciɛ tui̱ Nuɛri tëë kɛ riɛk mi te thi̱n, 'cause yɛn nɛy ti na̱k kɛ yɛ dee yɛn lɛ wä go̱r ɔ bia wä kudiɛn. Kä ŋäc kɔn ni dee ni SSPDF cikɛ kɔn kul näk ni kä dee. Tayɛ dan cikɛ kɔn näk kɛ jɛ kä dhɔr cɔal kɛ mɛ Nasir. Cɛ diaal listen kä cikɛ na näk ni bɔ ni kä Ulaŋ. Na la na lɛ la lɛn kä listen mi cɔl la̱t. You know, ca lar ni jɛ na nyɔk ni nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈run kä jɛ kɛn tɔn cikɛ yɛ näk. Kɔn Nuɛri go̱r kɔn ɔ den car lɔŋ. Ɛn tämɛ kɛn nɛy ti ka wi̱i̱nɛ wä kɛn dhɔr mɔ mi cɔal kɛ mɔ Ulaŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ SSPDF kɛ rɛy nhial yɛn mɔni. But tëë mi ca kulɛ la̱r yɛn iti kɔn la Nuɛri ni wä mi cia ŋa̱c ɛn wä bekɛ kiɛ bä kɛn jɛ kɛ rɛy nhial kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ ni diaal kɔn din dɔ̱ŋ la cum la ja̱ thop. Jiök ɛ yɛn diaal ni wä nɛnɛ tëë mi bia la lɛt. Cua focus ni jɛ ni wä bia rum kɛ kɛ. Wa gua̱th la rɛy nhial lɛ kɛn jɛ ro̱d yɛn jiɛc thi̱n ŋu mi cia wä thi̱n. Ŋu mi cia wä thi̱n then bia mi dan lɛ rɔɔd bia ŋa̱c in bi̱ni mi. Ko ɛn tämɛ rɛy nhial la rɔɔd a jiɛc ni ko ala thar duɔrɛ jɛ la go̱rɛ mɔni mi cia ŋa̱c in wä yɛn nɛ mɛ nɛkɛ yɛ kä cia bi luäŋ ɛ käp cuɔ̱ŋ. Then bia gua̱th dan in bi thi̱n bia jɛ guic. Gua̱th la da jiɛc ɛ thi̱n, you know, ɛ jɛn ta̱a̱ dan la lɛrɛ ko rɛy nhial a nyɔk, rɛy nhial cɛ bo̱k kɛ cäŋ dɛr, you know, la bo̱k kɛ wäär kɛn run waŋ, la thiaŋ kɛn run waŋ, gua̱th dan ɛn ŋu na ni̱n, kiɛ gua̱th dan pay na tɔ̱ɔ̱c. Ko rɛy nhial gɛɛr a raan la dualkɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn rɛy nhial mi ca jɛ yär bä ca jɛ näk. Mɛn la wi̱i̱ a yärɛ kä kɛ mi kɛn yɛn nɛ la wi̱i̱ a bɛl kɛ bä kɛ bɛl mi di̱i̱t. Jɛn la go̱r ɛn ɣöö mi rɛy nhial ci ben dhän bar kä kä. Cäŋ ni mɔ, dɔ̱ŋ thilɛ kɔn mi ti di̱t dɔ̱ŋ dee jɛ woc kɛ jɛ. Bala na riɛn ɛ kɛp, you know, bi na riɛn kɛp ba guic ɛn ɣöö kɛp mi wee ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ba lɛl di ma ba buk. Cäŋ duay ni kɛn tin kɔn la kilɛny, then la na riɛn ɛ gaŋ kɛ ca kɛn ɛ ci na riɛn gaŋ. So nɛ mɛn i̱ derɛ lam mi gɔaa ko dee kɔn diaal tekɛ cuɔp luaac thi̱n ɛn ɣöö ɛn mi la̱r rɔɔdɛ mɛ, kɔ kɔn bi ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ko i̱ kɔn diaal ŋa̱c ɛn tämɛ ɛn kum Kiir Mayardit la ɣɔr nɛɛkɛ. So what remain ŋu ci duɔth ɔnɛ. So bia run di rial kä bɔn, you know, jɛn ta̱a̱ dan ti na̱a̱k kɛ jɛ. La rial na run di nikä, then bia ri kɛp kɛɛl, bia ri kɛ dan tuɔk rɛy dhuaar run, bia jɛ rial kä then no bia lim ni rara di mi be. Nobody is coming for you. Bi yɛ ben serve, bɛ yɛ ben gaŋ, bɛ yɛ jiök ɛn wee, bɛ gua̱a̱dun bɛ thɛk kä. Cɛ bɛ tuɔk. So nɛ mɛ derɛ la wee kä yɛ, yɛn i̱ diaal kɔn la Nuäär liŋ a ruacni gua̱a̱th mɛ. Ɛn i̱ go̱r jɛn ɣöö ban tin diaal kɔn tuɔɔk banɛ ŋa̱c rɛy dhuaaran. Dhɔr cual kɛ mɔ i̱ Wulaŋ tëë rɛɛri kɛn tämɛ. Okay. Report diɛn ta̱a̱ dan ci rɛy nhial cɛ bo̱k kɛ jɛ thilɛ mi ca lat kɛ kui̱dɛn ɣöö ji̱ buɔ̱ɔ̱n kiɛ ŋum cɔɔd a lat. But ci bo̱ŋ ni jɛn rɛy nhial cɛ bo̱k ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ɛn ɣöö bi kɔn diaal wi̱dan bet cuŋkä, bi kɔn diaal kɔn tin ŋɔ̱a̱ŋ kɔn rɛy dhuaaran bi kɔn ka lat ko kɛ ti bɛc bɛc. Go̱r nɔ ji̱n bi lɛr mi nyuan ni kɔ̱kiɛn, ɛn ban jek mi dɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.